Быйылгы китинче хүрбөтө сыл идеһе Жарбанката этинни 15 күнүгөр ытылла турар. Бихека быйылгы хылга бу улус будуттан улахан каһастыбалар бу жаһынай ты кете каһастыбатынан жарыктаначы жомуш сәрге келеннер бу улус бу жоно хергетигер үрүң илгени этинен балыгынан кача тураллары хүрдәк үшүгей онотта ухун кыһыңга билемнени кысты кемге кири бу түгентен сагаланар булукта. Беге ты каһастыба бүтүлеттергер бука бараларгар маялык доктурун аттырыттан туз бәм апыттан улхан макталбын тердебин эхилги хыл өссө үшөй болдун бехетте кайстатын итәчилер битигер үлләчилер битигер сыспа селләге хорормостагы әлбәтәчи жомутугар жылбыт этеңгә аслын дем багарат мактап бу идеһе бирәһен ягына болбутунан барыгытына гәрдәлибе бу бихи маялык доктора Карповтар бәбит бу хайын быелгы иппит көтөрдөр бүтүн кроликтар бүтүн атылы жабыт бу индюктакпыт бу то почти 16 кило болла. Маннык хайын бройлер курустары ипиппит, онтугайбы бу агая кабытын эрдем ятылабыппыт, онтон бу агая кабытын атылы жабыт. Бройлердер бут 6 килога тие улаппыттара, онда бу итие каспа, кроликтара атылатыбыт, бу битеренере бартын атыла. Атылас бу жоннорго бараларгар мактал, менигестиге хан. Маялыктактырыгар әгәдлемәтә идеһә тугынан ямакавтынан бе о хоравыт бу атылы галлибит арыу тоже битте эппит агаята ишү яты тәриячләргә лохан мактал онотон барда дәңгә булды маялыктактырын мая ылчыттарын бараларын бу идеһә бараннигынан этитистиниге гадлибе бу жон хәргә бары кыстык астарын мыттара болоден әренебит. Би болана бүгүн оттон тох атыга тох агылбытты букта это сатылатыбыт. Уна хәтә фас, исере, бер, карта, онна үрүң асатылатыбыт. Атыбыт атта чөйдүк барда.